بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Декъала волчу АллахӀа шен сийлахь долу Къуръан чохь боху: «وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين». Хьехаде, карладаккха, хьехадаро, карладаккхаро ийман диллина болчу нахана пайда бу хьуна аьлла. Вайн ма-хаъара, тахана мархин бутт дӀаболабелла, шахӀру Рамадан, массо а бусалба нехан марханаш АллахӀа къобалдойла, мархин бутт кхаба АллахӀ реза волчу агӀор, и кхаба ийман а, собар а лойла массарна а. АллахӀа Къуръан чохь боху: «شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس». ШахӀру Рамадан бутт бу иза, Рамадан бутт. ХӀун бутт бу аьлча, «أنزل فيه القرآن», шена чохь Къуръан АллахӀа доссийна болу бутт бу хӀара. Цундела Ӏеламнаха олуш ду, Рамадан бутт, шахӀрул Къуръан олу цунах. Къуръан бутт бу хӀара. ХӀунда бу и Къуръан бутт? Шена чохь Къуръан доссийна и бутт и болу дела. «أنزل فيه القرآن هدى للناس». ХӀун доссийна ду и, хӀун дан доссийна ду и Къуръан аьлча, «هدى للناس», адамашна нийса некъ гойтуш. Нийсо, нийса некъ, АллахӀна тӀе боьдучу некъ, Делан дина тӀе боьдучу некъ. Хьо дуьненан и некъ тӀе хьо ваьлча, дуьненахь, эхартахь хьо ирсе хир волуш некъ, хьо декъала хир волуш некъ и болу дела, «هدى للناس», и нийса некъ гойтуш доссийна ду и Къуръан, хӀокху Рамадан бутт чохь. «هدى للناس وبينات من الهدى». Иштта нийса новкъа тӀехь хьуна оьшуш долу хӀуманаш билгалдохуш боссийна болу бутт бу хӀара. Цундела Делан пурбанца вай окху баттахь вай дан дезарг хӀун ду, дуьххьара массо а хенахь хӀора ша олуш ду иза, тобанна тӀе дӀаволор ву ша верг а. ХӀунда аьлча хьо муха цхьа хӀума дан ваьлча, цкъа дуьххьара нийса доцург цӀандой, тӀаккха цул тӀаьхьа цӀендерг духу ахь цунна тӀе. Иштта дуьххьара тоба а дина, АллахӀа Къуръан чохь ма-аллара: «وتوبوا إلى الله جميعا». Тоба дай, АллахӀе шайн къинош шайн геч а дай, АллахӀе дерза, шадерш а боху, «أيها المؤمنون», хӀай ийман диллина болу нах, «لعلكم تفلحون», шу декъала хила там бара-кх аша тоба дича. АллахӀа, Ӏазза ва Жалла, сатуьйсуш ву-кх вай тоба дина, вай декъала хилийта, и цунна дезарг ду. Цундела дуьххьара тоба дина, массо а къинош шех цӀанделла, АллахӀа вайн гечдар дехна, хьан вочу хьолехь хьо хиллехь, тоба дина, АллахӀе вирза а вирзина, къинош хьан гечдар дехна, оцу вочу хьолера дикачу хьоле верза веза хьо. Нагахь санна хьо дикачу хьолехь хиллехь, Дала а, пайхамар бохург дан а деш, хьайна тӀедехкина долу фарзаш кхочушдеш, даккхий къиношех гена а волуш хьо лелаш хиллехь, хьайн хьал кхин а дика тада деза. Суннатчу Ӏамалш тӀехь, дика Ӏамалш тӀехь кхин а соввала веза. Бусалба стаг муслим хуьлу, муъмин хуьлу, мухьсин хуьлу-кх. Бусалба стаг мила ву, муслим мила ву? АллахӀа тӀедехкина фарзаш кхочушдо цо, шена тӀедехкина долу, шен ларле, шега ларло аьлла тӀедиллина долу, хьарам дина хӀуманашех гена а волу иза. Иза бусалба стаг ву. Ткъа ийман даржа цул кхин а лакхара ду. Цо, и муъмино, Дала шена тӀедехкина долу фарзаш шега Ӏаддитта мел аьлларг-м, иза-м тешна Ӏаддуьтура цо, АллахӀа кхин а дуккха хӀуманашех теша-кх. Арканул ийман, АллахӀах теша, важа а ву Делах тешам. АллахӀа кхин сов ду-кх цунна и тешар, эхартахь долу ялсамане, жоьжахате, дуккха хӀуманашех, гуш доцуш долу хӀуманашех, ийман арканашех шадерг теша, къадарех теша, дика а, вон а цуьнгара дуй хууш. И ву муъмин стаг. А мухьсин мила ву? Иза АллахӀа шена гуш санна Ӏибадат деш верг ву, пайхамара шен хьадисехь ма-аллара, Жабраил маликас хаьттинчу хенахь шега: «يا محمد، أخبرني عن الإحسان», ихьсан лацах, ихьсанах лаций дийцахь шега аьлча. Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀун аьллера? Цунна жоп муха деллера? «أن تعبد الله», ихьсан иза ду хьуна аьлла, «أن تعبد الله كأنك تراه». Ахь АллахӀан Ӏибадат дар ду иза, и АллахӀ хьайна гуш волуш санна, «فإن لم تكن تراه فإنه يراك», хьайна иза гуш вацахь а, цунна хьо гойла а хууш. Иза уггара лекхара даржа ду. Цундела вай хьолаш хийцадала деза. ХӀара Рамадан бутт АллахӀа вайна тӀебиллина, вай Делах кхерар долуш. «كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون». Шуна марха кхабар тӀедиллина, тӀедожийна ша боху АллахӀ Ӏазза ва Жалла, шуна хьалха даьхкина долу умматашна тӀе ма-диллара. ХӀун дан тӀебиллина бу аьлча, «لعلكم تتقون», шу Делах кхоьрур дацара те аьлла. АллахӀан Ӏибадат дича, хьо хьо Делах кхерар совдаьллачул тӀаьхьа иман хьаладолуш ма дуй хьан, тӀаккха АллахӀна хьо герга воьду, АллахӀна дукха везаш волу лай хуьлу хьо, къинош мел хьаьжча иман вахьа долу, АллахӀна хьо гена а волу. И ю Ӏалашо, цундела боху АллахӀа: «فمن شهد منكم الشهر فليصمه». Оцу баттий шу дойллехьа, и бутт кхобийла аша. ТӀаккха къаьстина оцу бутт чохьа мархи бутт кхабар, марханаш, фарз марха лардар, тӀаккха цул тӀаьхьа кхин Ӏамалш а соввалар, марха, Къуръан доьшуш, оцу Къуръанах кхета гӀерташ къахьоьгуш хила дезаш ду вай. ХӀунда аьлча вай ма-аллара, شهر رمضان боху, أنزل فيه القرآن, шена чохь Къуръан доссийна долу. ТӀаккха хӀун дан доссийна долу? هدى للناس. Оцу Къуръанаха шуна нийса некъ гойтуш. А Къуръан тӀехь хьуна билгалбаьккхина болу некъах хьо кхетар, оцу некъах хьо кхетар ма вац, оцу Къуръанах хьо ца кхаьчча, оцу Къуръано хьуна хӀун боху ца хиъча. Деша а деза, дешар дика Ӏамал ю, еза Ӏамал ю, окху баттахь къаьстина совдаккха дезаш ду. Ахь цхьана марха бутт болабале ахьа жуз доьшуш хиллехьа, ши жуз деша хьажа веза. Шиъ доьшуш хиллехь, кхоъ доьшур ду, иштта соввала веза. Кхидолчу беттанашкахь чул марха баттахь салафаша Ӏамал сов йоккхуш хилла. ШолгӀа хӀун ду, оцу Къуръанаха кхетар. ХӀунда هدى للناس, нахана билггал некъ гойтуш доссийна ду ша. وبينات من الهدى. Оцу нийса некъа тӀера, хьуна и нийса некъа тӀера дуккха а аяташ хьуна билгалдеш, нийса долу хӀуманаш хьуна билгалдеш, аяташ даьхкина оцу Къуръан чохь. Иштта доссийна ду хӀара. أفلم يدبروا القول, ма боху АллахӀа Ӏазза ва Жалла. Къуръан тӀехь ойла еш бац уьш? А ойла е аьлла, АллахӀа хьуна тӀедиллина ду. Ойла хьо гилур ма яц оцу Къуръанаха хьо кхетчий бен. أفلا يتدبرون القرآن, вукху аятехь бехк боккхуш АллахӀа Ӏазза ва Жалла мунафикъ нах буьйцучу хенахь. Къуръан тӀехь ойла еш бацара те уьш? Ойла тӀехӀуттуш бацара те уьш? Кхета гӀерташ бацара те уьш аьлла, а? أم على قلوب أقفالها, я церан дегнаш тӀе могӀарш кхетта те боху АллахӀа Ӏазза ва Жалла. Цундела вайна Къуръан тӀехь, Къуръанаца ойла еш, Къуръан тӀехь аяташца ойла еш хила дезаш ду, ойла е аьлла тӀедиллина ду вайна. Иза ойла ца еш болчу нахера бехк баьккхина АллахӀа Ӏазза ва Жалла. Цундела Ӏелам наха олу, тӀаккха хьо Къуръанах кхета везаш ву. Къуръан атта хала дац, Къуръан Ӏарбой бен кхеташ бац, Къуръан пайхамар заман чохь бен нах кхеташ бацара бохуш долу къамелаш харц ду. Къуръан атта ду кхета, хӀунда аьлча АллахӀа боху ша Къуръан чохь: ولقد يسرنا القرآن للذكر. АллахӀа ша Къуръан атта динера ша боху. Атта للذكر аьлла, Ӏелам наха даьккхина. Кхета атта дина ша, деша атта дина ша, цуьнца Ӏамал ян атта дина ша. Ибн Къаййимас боху, зикр боху цигахь шадерг ду, юкъа догӀуш ду цигахь. АллахӀа ша атта дина боху. Цундела хьуна хала дерг АллахӀа тӀедоссийна ма дац: يريد بكم اليسر ولا يريد بكم العسر боху, шуна атта дерг дезаш ву ша, хала дерг дезаш вац ша боху. Цундела окху баттахь вай Къуръан доьша а доьшур ду Делан пурбанца, оцу Къуръанах кхета хьовсур ду вай. Шадерг цхьана боьсу дийнан бутт чохь Къуръан вай чекх ца даккхалахь а, делахь жим-жима аяташ хьаоьцуш, оцу аяташа хӀун боху а хьожуш, цунах кхета а хьожуш, вай дарсаш дӀахьур ю вай. ТӀаккха вай кхетта долу, вайн дойуш долу аяташца Ӏамал ян хьовсур ду вай, иншааллахӀ, Делан пурбанца. ЦӀа йина Ӏамал йийр ю вай. ЦӀа йина хьайн дойзина долу аятаца Ӏамал йича, и аятах букъ тоьхнарг хир вац хьо. Да, иншааллахӀ. Цундела салафаша шаьш хьадис Ӏамийча, аят Ӏамийча, цӀа йина цуьнца Ӏамал еш хилла боху цара. ХӀунда аьлча хӀара аят дӀатеснарг хир вац ша. مهجورا, Къуръан дӀатесначарах хир вац ша олий. Я хьадис, шен хезча цӀа мукъане кхунца Ӏамал яр, пайхамар суннат дӀатесначарах ца хиларна сатуьйсу ша бохуш, цӀа мукъане цуьнца Ӏамал еш хилла цо. Вай-м, иншааллахӀ, массо а хенахь я хьовса деза цуьнца Ӏамал. Значит, Ӏамал. اعملوا كل ميسر لما خلق له, аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ӏамал йойла аша. Массарна атта ду шуна шена атта динарг. Шен, АллахӀа шена атта хир ду аьлла шена яздинарг атта ду шуна. Хьо декъала хир ву аьлла АллахӀа Ӏилманчохь яздина делахь, хьуна Ӏамал ян атта хир ду хьуна. Амма декъаза ву аьлла яздина делахь, хьуна хала хир ду. Лекха волчу АллахӀа Къуръан окху баттахь хӀара дешар лойла вайна. Оцу Къуръанаха кхетар лойла вайна. Оцу кхеттачул тӀаьхьа оцу Къуръанца Ӏамал яра лойла вайна. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.